Pada tahu kagak gue di mana sekarang? Ah, kribo nih urusannya. Gue disuruh kemari, katanya enak buat nyender. Nyender doangan, cuma ngeliatin air talenan. Oh, lapar juga gue nih. Ada makanan enak kali sini ya? Coba kita longokin dah, yuk. Yuk. Nah, ini dia nih, gue kenal nih makanan nih. Udah lama gue nggak makan ginian, tuh lihat tuh. Mana dia nih empoknya nih? Yang dagang nih mana orangnya? Pok? Pok? Nah, ini dia datang orang ini, Pok. Pok, siapa nih nama? Pok. Komisi, Bang. Pok, misi, Pok. Iya, Bang lewat. Pok, misi ini dagang apaan nih, Pok? Namanya, Pok? Namanya kerak telur, Bang. Kerak telur. Nah, ini nih kerak telur nih, makanan gue zaman kecil dulu nih. Nah, Pok, coba dah gimana cara bikinnya, Pok? Kita pengen tahu, Pok. Nah, ini, Bang. Nih. Beras ketannya sampai tanek, Bang. Tuh. Benar-benar kering ya. Habis itu kita taruh ini serondeng kelapanya. Ini pakai lada. Ini pakai ebi sama udang lepon. Ini telurnya mau apa nih, Bang? Kasih bebek dah, Pok, biar enak. Telurnya bebek ya. Aduk-aduk, Bang. Ini telur bebek saya ngaduknya nggak di atas penggorengan, di atas bara api ya, soalnya dia cepet kering. Makanya saya agak jauhin. Kecuali kalau telur ayam dia agak bandel, kudu dekat api. Kita bikin dah, Bang, lingkaran. Tapi kalau tidak ada kaset masih sedikitnya pikiran lagi bingung hilang, pikiran Hilang lagi, Bang. Ya yang punya beras juga tetap aja kita kelaparan. Biar diantaranya nyoplot. Emang kagak ngelotok deh. Ngelotok entar. Habis itu kita garap nih. Buset, dibalik begitu Nah, ternyata. iya. Ini begitu ya? Nah, iya. Kalau orang bilang kan bukan sulap, bukan sihir. Bukan sulap, bukan sihir. Iya. Terus apa, Pok? Kalau kotak bisa nyisir. Buset, pokoknya bisa aja. Nah, iya. Malah ini duitnya ada 50 ribu. Iya. Dulu gua mau beli perabotan. Perabotan apa yang perabotan oke? Ini maksudnya jangan listrik. Oh, dangdut. Lu nggak kira-kira bisa, nanti lu juga ketam. Bang, ya jadi ini, Bang. Wah, Oke. gila ini baunya ya. Buset, ngendus dikit bikin lapar nih perut. Coba lu lihat tuh. Enak nih. Makanan Betawi asli, kerak telur. Ah nih, makanan udah ada, airnya kagak ada nih, Pok. Minumnya apa nih, Pok, yang enak, Pok? Yang enak nih tutup aja, Bang. Bang. Hah? Bir peletok. Nah, tuh dia gua demen tuh bir peletok. Udah lama kok kagak minum gituan juga tuh. Boleh deh, Pok, atuh, Pok. Oke deh, Bang, ntar saya anterin ya. Iya, Pok, tunggu ya. Iya. Nah, ini nih namanya kerak telur nih. Lo orang Jakarta pada tahu kagak lo kerak telur lo? Buset, kagak tahu mah lah. Udah lu pindah aja, Pade. Ah, udah gua mau makan dulu, enak nih. Iya, Bang. Waduh, ini baru, Pok. Enak nih. Bir peletok. Asli mana nih, Pok? Bir peletok, Pok? Itu Babakan. Itu Babakan. Ayu Lestari. Nah, nih lihat nih, bir peletok Setu Babakan. Asli nih bikinannya. Taruh lagi duit, baru persiapan buat anak. Nah, ini gue minum ini nih. Buset, enak banget dah. Ah. Ngebir kita. Garing juga nih esnya. Anget. Mantep nih, rasa jahenya berasa banget nih. Emang nih asli bir peletok Setu Babakan. Juara dia. Dah, gue mau minum dulu, makan dulu ah. Sono aja lu. Buset, kagak tahan gue makan gini, enak banget temannya. Wah, emang bener dah. Juara enak banget. Makan zaman gue kecil dulu. Buset. Kagak berhenti-berhenti gue makan. Makan aja, minum aja, minum. Enak lu. Lu ngapain ngeliatin aja lu? Pesen sono ke. Makan bareng gue sini. Ngeliatin aja lu. Ah. Saya kenyang banget, gue udah makannya habis. Tuh, lihat tuh. Habis kerak telurnya. Enak banget dah. Minumnya lagi bir peletok tadi, buset. Bir peletok Setu Babakan. Juara, enak banget. Nah, nih samping ini udah ada nih empoknya yang bikin kerak telur. Namanya empok siapa tadi, Pok? Komisi, Bang. Misi. Pok, misi numpang lewat, Pok. Lah iya, emang gitu. Pok, Pok. Nih, ada satu lagi gue nemu di Setu Babakan nih. Lu mesti lihat nih. Tuh, lihat no. Wah. Ngaduk terus deh, ngaduk terus ya. Ini namanya dodol. Dodol apaan, Bang? Original. Dodol original katanya. Original apa sih, Bang? Dodol asli Betawi. Dodol aslian Betawi. Nah, lu lihat nih tuh. Deketin, deketin. Buset. Ini apaan, Bang? Tembaga? Tembaga. Tembaga. Buset. Nah, kalau lu ke Setu lu bisa ada ginian juga nih, lihat ginian nih, dodol, pade. Mau cobain gimana sih, Bang? Gimana gini, Bang? Ya. Waduh, berat juga, Bang. Buset, gua kira enteng. Wah, gile. Ini emang ngedayung beratan begini, Bang. Berat amat ya? Oh, ini kudu diaduk dulu, Bang. Ya. Oh, kagak berhenti-berhenti nih. Kalau berhenti apa, Bang? Gosong. Oh, gosong dia. Buset. Waduh, ampun gue. Ah, udah, udah. Capek juga ternyata ya bikinnya. Nah tuh lu liatin tuh, jangan cuma lu makannya aja tahu. Bikinnya juga kudu tahu gimana.